Wa, nos ta kinan na Bushiribana, ya un monumento pa nos ya pa hopi tempo caba, hopi aña caba. E ta un lugar hopi maraviyoso, precioso. Fe añanan 1872 cu nan tabata e dirti oro akinan tur esey. Y awor aki actualmente ya e ta un monumento, hopi turista ta bin kinan y nos ta spera pa mas turista bin. Pero ke a pasa ultimo tempo, aki par di luna pasa nan a pone e borchinan aki, ya, no trespassing, falling debris, bo sa, y den diferente idioma. Mi preocupacion ta cu e lugar aki no ta hopi safe. Ok, nechi nan a pone borchinan, pero kico ta pasa? Toch e porta ta habri. Turistanan toch ta drenta, nan ta bay den e lugar, nan ta bay den e lugar y un ora pa otro algo por cay riba nan. Si bosnan ta bini nan pone borchi, nice, pero busca un manera of pone un porta pa cere temporalmente of locual bos por haci drecha e lugar pa nos. Pasobra akinan nos ta trece hopi turista, anto hopi biaha mi ta bisa mi turistanan, Nos aki ta un lugar bunito pa bo drenta wak con temponan aya nan tabata dirti oro aki den, pero awoki e ta un tiki peligroso pasobra piedra cosnan asina por cay riba bosnan, ya. Anto e e turistanan cu ami ta trece akinan ta bo mi responsabilidad. Tin turistanan cu ta bin riba nan mes of tin nan cu ta bin cu otro guianan, pero tog nan ta laga nan drenta, ya. Awo, dikon mi ta esaki padilanti? Pasobra ami komo guia turístiko, mi ke ta hopi responsabel pa mi turistanan. Mi no ke pa nada pasa. Mi no ke pa e baka hoga. Ta meskos ku par di luna pasá ku, òf basta luna pasá ku un guia tambe a hiba un par di turista un pa na parti pa nort di Aruba na un un sierto laman, anto e turista a drenta anto el a hoga, ya. Awo, kiko a pasa? E guia ei a haña su mes konfrontá den lanti mesa bèrdè, ya. Awoki, lokual mi por bisa ta ku si algo pasa mi turistanan, ami no ke haña mi mes konfrontá ku mesa bèrdè, ya, pasobra e nan ta kai bou mi responsabilidat, ya. Tin un porta akinan, e turistanan ta drenta, nan ta bai aden, e Dios par nan ku nada no pasa. Lokual mi ke trese dilanti ta ku si e departamentonan konserní òf si ta Monumento Fund ta ken enkargá, pa plis bin hasi algo mas pronto ku ta posibel ku e lugá aki. Pasobra si boso ta bai laga e porta habrí, Si boso ta bai laga e porta habrí, e turistanan ta bai sigui drenta i tambe e por ta un peliger pa nan mes. I tambe e por ta un mal propaganda pa nos aki na Aruba si algo pasa ku e turista. Ya. Nos komo guia turistka nos ta hiba e turistanan diferente lugá, pero nos no ke pèrdè e lugá aki. No dis bin pone bòrchi ya ku boso no ban aki pasa, laga e porta habrí na grandi, e ta bira un free for all tur hende ta drenta e lugá. Ya. Maigi topa. Dos agente policial ki banda nan y ma acerca nan ma bisa nan tambe, tende meneer bo sa kico e turistanan ta drenta toki nan tin e boshi poni si algo por worde haci. Nan a bisa mi wel nan no ta den nan man nan no por haci nada. Nan por duna un aviso tur cos pero te aina nada ya. P'esei ami ki nan como un guia turistico Curtis Pieternella mi kier a trece esaki dilanti si ta gobierno instancia ta coseni por fabor bin haci algo pasobra si bosnan bai cana den bos ta wak cuanto crack tin den. A boso mes por a wak awor kon turistanan ta bai te ariba nan na e parti e parti masha peligroso ku algo por pasa ya y si nan kai of algo kon ta bai pasa para kesei.